Larugan binaafin, aba hóundaragun hábutigu fádirigu hama arufudahatiña lilurudun Moisesi, hama amu wügüriña ha wéirigutiña lidan hafiñen huríu luma sun híbiri liñuagei lúrudu, ariha gaba lan hadüga lun hasiadiruni Hesusu. Aba hanügüni güragu, aba hederegeruni lun Pilatu. Aba lálügüdüni Pilatu Hesusu, lariñaga lun: —Uguñe san harúeitebei huríu? Aba lóunabun Hesusu, lariñaga: —Buguyaguanarügü ariñagubalin. Aba burí líchugun hábuti fádirigu saragu liduru. Ábayati lálügüdüni Pilatu, aba lariñagun lun: —Móunabuntibu san ni kata? Arihabá átiñein lan bidiurun íchuguti. Móunabunmémeti Hesusu ni kata, aba taweiridun lanigi Pilatu lau lira. Héchuti Pilatu ígiragüda aban adaürǘti sagü fedu le luéyuri esefuruni, le hamuriahan gürigia hádangiñe adaürǘti. Ñéinñeinti aban adaürǘti gíriti Barabasi, úara hama amu ha áfarahabaña gürigia hilagubei lidan iñuraguni luagun gumadi. Ábati hayabin gürigia, aba hariñagun lun Pilatu lun ladügün keiñaha ladüga. Aba lálügüdüniña: —Busentün san lun nígiragüdüni harúeite huríu? Lariñagubalin Pilatu lira, ladüga subudi lani luagu ladüga lan gimugaü hederegei hábuti fádirigu. Furigüda hamaña hábutigu fádirigu gürigia, hariñaga houn lun hamuriahan lun lígirawagüdüniwa Barabasi. Ábati lariñagun Pilatu: —Kati habuserubei nadügün lau le uágubei hariñaga harúeite huríu? Aba haguaragun: —Dáguabei luagu gurúa! Dáguabei luagu gurúa! Dáguabei luagu gurúa! Dáguabei! Aba lariñagun Pilatu houn: —Kati wuribati ladügübei? Ábaya haguaragun: —Dáguabei luagu gurúa! Dáguabei luagu gurúa! Dáguabei luagu gurúa! Dáguabei! Keiti busén lan Pilatu lerederun buidu hama gürigia, aba lígiragüdüni Barabasi, lárigiñeti lóunahan abeichi Hesusu. Aba lederegeruni lun ládarawagun luagu gurúa. Ábati hanügüni súdaara lidoun hudurürü luban urúei, aba hóundarüniwa sun súdaaragu. Aba hadaüraguagüdüni tau aban daüguaü funatu. Aba hadügün aban ridi lauti híyu, aba híchuguni lábulu. Aba hagumeserun aguaraha lun, hariñaga: —Gabagari lan harúeite huríu! Ábaya hagayawahan lábulugun lau aban wewe, aba hásueraguni, aba háhuduragun abusura lun. Lárigiñe héheraha lau ítara, aba haragachunu daüguaü funatu to hadaürüboun luagu, aba hadaürünu ladaüragun luagu. Aba hasagaruni lun hádaraguni luagu gurúa. Ñeinñein aban wügüri Sirénena gíriti Simón, lúguchi Alehánduru luma Rufu, liabinña árabugiñe. Dan le lásügürübei ñéingiñe, aba hafosuruni lun lanügüni lugurúwan Hesusu. Aba hanügüni Hesusu lidoun aban fulasu gíriti Gólugota, mini lan lira Lubara Labu Úgubu. Aba híchugun diwein mígisiñu lau mira lun, gama lumoun matun lumutu. Ábati hádaraguni luagu gurúa, aba háhurerun súdaara ubunuruni lun harihin gaba lan hádangiñe eredera tau ladaüragun. Ladaünrün nefu binaafuin hádaraguein Hesusu luagu gurúa, aba labürüdǘniwa lidurun ñein: —Harúeite huríu. Dáguatiña giñe bián híwerutiña luagu gurúa úara luma, aban luéigiñe lóunwenren, ábara luéigiñe lubaüna. Dan le buriti hásügürün gürigia, aba hánhinhani hachügü lau, aba hanabuni hariñaga: —Buguya le ariñagubei luagu furíbounme lan ténpulu, ábaya lanme bararamagüdünü lidan ǘrüwa weyu, séfuguaba bungua, rariba luéigiñe gurúa. Aba giñe héherahan hábutigu fádirigu hama arufudahatiña lilurudun Moisesi lau, aba hariñagun hámagua: —Séfuti amu, ani siñati lesefuragun lungua. Rarí lan Kristu, harúeite Ísüraelina, luéigiñe gurúa guentó wagibugiñe. Afiñe wamámuga luagu. Anaba hamuti giñe ha dáwagubaña luagu gurúa úara luma. Amidirugu, aba laburigadun sun ubóu darí ladaürün ǘrüwa raboun weyu. Ligía lagúaragun Hesusu lariñaga: —Eloí, Eloí, lama sabaktani? Mini lan lira: Nubungiute, Nubungiute, ka san uagu bígira? Ñéinñanu hádangiñe ha ñéinbaña aganbuti, aba hariñagun: Aganba humá, lagúahaña lun profeta Elíasi. Aba léibaagun aban hádangiñe aban mudusi tau diwen garügütu. Aba líchuguni luagu aban wewe, aba líchugunu lun Hesusu lun lachurunu, lariñagati: Ígira waméi guentó, wariha anhein ñǘbin Elíasi areiregüdei. Ábati ladügün Hesusu aban agúaraguni héreti, aba lóunwen. Aba taharidagun tubelun ténpulu lidan bián murusun íñugiñe lun ǘnaboun. Dan laganbunbalin hábuti súdara rómana le rárabei ligibugiñe Hesusu lagúaragun, ariha lei ida liña lan lóunwen, aba lariñagun: Inarüni luagu Liráü lan Bungiu wügüri le. Ñéinñanu giñe würiña ariagutiña dísegiñe, ñeinñoun María Magdalena, Salomé tuma María to lúguchu Santiagu le ñǘrün tuma agilibei, lúguchu giñe Hosé. Würiña ha falahamuti Hesusu ani íderagua hamuti dan meha le Galiléa lubéi. Ñéinñanu giñe saragu amu würiña ha ñǘbinbaña Herusaléngiñe úara luma Hesusu. Lubaragiñe lálüdün weyu, aba liabin Hosé aban wügüri inebewati hádangiñe liñun agei Lúrudu, le agurabahabalin lagumeserun larúeihan Bungiu tau sun lanigi, lílana fulasu le gíribei Arimatea. Keiti luweyirun lubéi aransehani lubá luéyuri emeraaguni, aba lebelurun le ñein lubéi Pilatu amuriahei lúgubu Hesusu úounga ni murusun anufudei lidan. Aba taweiridun lanigi Pilatu dan le laganbubei luagu hilá lan Hesusu. Aba lóunahan luagu aban hábuti súdaara lun lálügüdüni anhein inarüni lubéi luagu hilá lan. Dan le lariñagubei lun luagu inarüni lan, aba líchuguni Pilatu lúgubu Hesusu lun Hosé. Ábati lagañeihan Hosé aban gamisa fínutu, aba lareiragüdüniha lúgubu Hesusu luéigiñe gurúa. Aba lóuburaguni tau, aba líchuguni lidoun aban umúahaü achigiti luagu dübü, aba ladouruni lau aban dübü. Aba tidin María Magdalena tuma María to lúguchu Hosé arihei fulasu le ñein lubéi lábunua Hesusu. Dan le lásügürübei luéyuri emeraaguni, aba hagañeihan María Magdalena, María to lúguchu Santiagu tuma Salomé, ibiñein lun houdin áhurudei luagu lúgubu Hesusu. Weyu dimaasu, láfunaduña larugan aban houdin luagu lumúaha. Ábati hariñagun hámagua: Kaba san gídarei dübü luéigiñe lubeneri umúahaü? Dan harihibei úaali lan óunwenbu dübü ligía lidan lubara, aba hebelurun lidoun umúahaü. Aba harihin aban wügüri nibureingili ñun ñein luéigiñe lóunwenren tau aban gounu arutu. Aba hanufudedagun, aba lariñagun houn: Manufudedaguaü humá. Háluahañein san Hesusu le Nasarétina le ádarawagubei luagu gurúa? Úati ya, sará lídangiñe óunweni. Ariha huméi san fulasu le ñein lubéi líchugúa. Heiba, hariñagame hun lani disípulugu luntima Féduru luagu anigira lan luagu üma lun Galiléaun hubaragiñe. Harihubei ñein kei lariñaguni hun.